Sjaldan eða aldrei verið eins góð og í ár dýrari og stærri bílar seljast mest. Það hefur fluttir inn margir, nýir, dýrir, stórir bílar. 200 Íslendingar hafa pantað nýja gerð af Land Cruiser jeppa frá Toyota, en hver bíl kostar rúmlega 11 miljónir króna. Við erum kannski stærri bíla heldur en áður, það draga fellihísin og hjólísin og allt það sem við tekjum. Forstjóri Kauphallar Íslands fullyrðir að útrás Íslendinga sé ekki bóla sem muni springa. Íslenski kaupsýslumenn auk forseta Íslands hittu í dag danska starfsbræður sína í Kaupmannahöfn og freistuðu þess að útskýra hvað lagi að baki stórhentu íslensku umsvifum í Danmörku. Hjá Glitni tvöfaldaðist hagnaðurinn milli ára og Kaupþing greiddi meira en nokkurt annað íslenskt fyrirtæki. Og finnst spennandi að sjá hvað íslensku fyrirtækin eru að gera því að þeir sjá það líka sem fordæmi sem Danir geta fyllt sjálf. Já, ég búin að vera að þessi síðan í óttúber. Ég var á Arlanda þegar við flytta Glitni, sko. Já. Ég var að spurgið þig, hvar vilt þú byrja? Viltu fá spurningu frá mér? Eða viltu byrja þessum tímapunkti, svolítið þarna fyrir? Sko, það er eitt, þú varst að velta fyrir þér, hvað gerðist? Já, ég var svolítið svona bara til að hita upp, sko, svolítið, að fá að vita hvað gerðist. Ó, ég skal bara byrja á því, sko. Já. Íslendingar. Ég hef óskað eftir því að fá að ávarpa ykkur á þessari stundu nú þegar miklir erfiðleikar steðja að íslensku þjóðinni. Ég hvet ykkur öll til að standa vörð það sem mestu máli skiptir í lífi hvers einasta manns, standa vörð þau lífsgildi sem standast það gjörningaveður sem nú voru að hefjast. Með íslenska bjartsýni, æðruleysi og samstöðu að vopni, munum við standa stormin af okkur. Guð blessi Ísland. På hösten 2008 tar plötsligt den isländska drömmen slut. Landets tre största banker har förlorat miljarder på usla affärer och Island hotas av konkurs. När jag besöker landet vid denna tid blir jag, som alla andra, chockad av dessa skrämmande nyheter. På demonstrationen träffar jag polismannen Doni. Han känner de allra flesta som är där. Och hans svåra uppdrag är att beskydda staten.
Ég kom að starfa í lögreglunni núna í 10 ár, sen 99. Og mér langaði til að prófa eitthvað öðruvísi starf, eitthvað skemmtileg starf. Og pappi, Geir Jón Þórsson, hann var búinn að vera löggu núna í síðan 76 og mér langaði að sjá hvað þetta hefði verið sem heillað hann í starfinu. Sótti því Geir H. Haarde forsætisráðherra segir að ríkisstjórnin vinni að lausn efnahagsmálanna með fjármálastofnunum og aðilum vinnumarkaðarins. Ég vil nota tækifæri og nýta því að innstæðu eigendur hér í bönkunum á Íslandi þurfa ekkert að óttast sinn hag. Við munum tryggja sparifjáreigendur. Það alveg ástæðulegs ótti ef einhver óttast það að innstæðan hjá viðkomandi sé ekki nægilega tryggt í bönkunum hérna. Það vantar bara Mugabe hérna í staðfri Geir eða setja bara Hormótt á Geir og þá var þetta komið. Heldur þessu helvítið svipaður. Sturla var í degi dokkeri. Hann mikill besymraður við framtíðin. Bóði fyrir firman og sín famíl. Ríkið yfir tók Kaupþing í nótt, líkt og gert hjá sér yfir Landsbankan og Glitni. Kaupþingsmenn kenna breskum yfirvöldum Halló. Góða kvöldu. Það er hann. Ég skal hérna bara stoppa því kvöldlöskar minn. Ég bara með mína reikninga á í botni þannig að keyri alltaf yfirdrætti þannig að ég nú ekki að fara að kaupa eitt eða styrkja eitt. ...350.000, 500.000. Hann sagði að háar upphæðir hefðu verið hlýttar úr íslensku bönkunum til Íslands skömmar og íslensk í vikunni meðal annars. Og hann sagði einnig að hann varði það að lög Það þýðir ekkert annað en bara að brosa og leifa þeim að bara hirða pakkanum. Það er ekkert gagnaði að vera að borga þetta. Það er svo bara til hérna. Þetta er nú flottari staður eða svona að hlýrra þarna sko. Það er bara til hérna. Flórinda bara. Liggja þar bara í sólinu, hafa það gott. Já. Hann gæst það nýttum hanglaði. Hanglaði? Það er í þurrkunum. Are you open all the time, often? I'm open from 2 to 6. I want to come in a little bit. Oh, these are very nice too. Do you have bigger ones? Yes, I don't have any, no, well, not bigger ones. I have some more, maybe some of them may be bigger, but they're getting dried, you know, so yes. I cannot sell them until maybe... How much are these? These are 6,000. Okay. Eva träffar jag också på demonstrationerna. Hon har en liten magiaffär i Reykjavik centrum. Hon bor i stan tillsammans med sin son Höjkur. De är båda politiska aktivister. Kaffe må. Ja, laga det bara i kannan. Ja, så. Varje lördag samlas tusentals människor framför parlamentet. Viljum við breytir að stjórna hættu í þessu landi? Viljum við spurningar af hverju burt? Viljum við ríkisstjórnir af burt? Viljum við kostninga? Men varken Geir Haarde eller riksbankschefen David Oddsson tar öppet något ansvar. Jörgum, við þurfum að endurheimta allt. Tungumáli sem þeir hafa mengað með græðgi sinni og innihaldsleysi. Verðmætin sem þeir hafa tekið frá okkur. Peningana sem þeir hafa stólið, kvótann og öll náttúrugæðin. Þetta er spurning hvort þjóðin velur sér stjórn eða stjórnin velur sér þjóð. Plötsligt vänds alla blickar mot parlamentet. På taket hissar Evas son Höjkur lågprisjätten Bonus-flaggan.
Dúnis pappa, Geirjón, försöker hålla läget under kontroll. Það var enginn að skemma neitt við flökkuðum bónus fyrir hana og það er, gæti ekki verið meira lýsandi fyrir þetta fucking lið þetta sjöfumvík. Þið eru allir góða sálir en við bara gerum þetta rólega, ekkert vesen. Þú bara kýst annað í næstu konstið. Nei, það er ekki lausnin. Hvað ég ætlum að kjósa? Som er gift med Sturla har sin verksamhet nere i källaren. Hon drömmer om att resa till Amerika. Det är avstånd i fjöden i dag, men har ju bra avgivå. Eller också den här breytingar, att du flyter. Ja, jag kan aldrig mynda med det. Och det är sådana som man långar bara verkligen att göra. Man är sådana som borde blunda i mig i tvöljöna tíma och öðna þessi kreppa skalla á en hérna þess þá heldur núna það er að ástandið er svona ekki mjög bjart. Meðan ég upp á slysadeild og þá hringir Haukur í mig, mjög miður sín. Hann hefði verið færður í einhvern annar hluta af byggingunni, hafði sofnað og hafði ekki haft hugmyndu hvað gekk að úti. Svo hann bara vakinn og mér sagt að þessi komin maður sem að vilji ræða við hann. Og sá maður segir hann að þessi óerðir þetta fyrir utan. Fólk sé í, bara í slysahættu og hérna... Hann vilji fá að borga hann út bara til þess að koma í veg fyrir stórslys. Det var bara några få isländska finansmän som deltog i de senaste årens mycket riskabla spekulationer. De använde sina finansbolag till att skapa gigantiska imperier. Inte utan stolthet kallades de till vardags finansvikingarna. Detta är Bjarni Ármannsson. Han anses vara arkitekten bakom det isländska bankväsendet. Han lämnar Glitnirbanken 2007. Ítu bara galanu til.
Ég semst, hef störf í fjármálageranum 1991, þá hjá Kaupþingi. En síðan semst, mér búið að taka við fjárfestingabanka atvinnulífsins síðla ás 1997, sem ég ákvað að gera. Og var svona mjög spennandi og ögrandi hugsun að búa til fjárfestingabanka og taka þátt í einkavæðingu fjármálakerfisins. Og ég síðan líkstörfum fyrir það fyrirtæki í apríl lok 2007. Jæja, sko. Við gerum þetta þannig. Þú sér þetta ekki hvernig líkur. Þetta svo lítið, sko. Það ekkert. Það sem að forfeður okkar gátu fjárfesti og gerðu var í rauninni barneignir. Það var í rauninni þeirra eina svona lífeyrisvend. Það var að eignast börn sem að næðu að vaksa og... Komið þið bara inn til að finna. Hæ, hvernig var? Veðið var svo leið. En býtu, voruð þið með pening fyrir strætó? Nei, það var frík. Ok. Það er Tómas hérna klikkað og láta okkur fá 30 kallinn. Nei, sko, ég aldrei hugsað peninga þannig. Og þegar verður þetta, að ég búin að fást við svo stórar tölur í svo langan tíma, þá verður þetta líka bara tölur á blaði, skilur. Svolítið svona, ekki beint sko óraunverulegt, en þetta verður svona... tákmyndir en ekki kannski beint svona peningatákmyndir það er svolítið erum þetta útskýra það Verkamaður óttast að þurfa að borga 400.000 af húsnæðisláni sínu mánaðamótin Hann gaf að koma reikninga frá eittrum þá allt sé farið nema hann samþykki nýja skilmála Og höfuðið í þessu það er að annars vera skilgreina nákvæmlega verksvið nefndarinnar eða fangarannsóknar og hins vegar er svo vantar meðan protestina utanför Tiltor kjempar Sturla og hans familj með sína allt större ekonomiska problem en þetta skilja þetta svara fyrir það verður sömuleiðis að takast vel og vera hafið yfir vafa Getur þú ekki eitthvað svona skipti með að þarftu þá fyrir bæði? Já. Það er hægt að fá skipti með hann, ég veit ekki hvað verður lengi, sko. Við keftum þessar stúsi fókælt, 96. Þá átti ég blokkar í búð og konan átti blokkar í búð og svo ætlum við að selja. Og það seldist ekki neitt, þannig að ég ákvaði að við myndum ekki gera neitt í húsinu fyrir við varum búin að selja eitthvað. Þannig að ég byrja ekki að vinna í húsinu fyrir september, oktober, 97. Þá var ég hér á hverjum einasta degi í 9 mánuði, kom alltaf hérna eftir vinnu og fór aldrei heim fyrir eftir og eftir miðnætti. Allar helgar. Og svo þegar við komum hérna inn eftir 9 mánuði og þá bara sáum við hérna á gólfinu bara. Það voru búin að vera 4 í 8 fermetra herbyggi í 9 mánuði. Það var alveg svolítið svona alvarlega gott. Þannig að það er búið að taka 10
10 ár, 11 ár að koma þess í þetta horf og nú að vera það. Ég tók aldrei þessi mótmæli sérstaklega til mín, persónlega, utan þetta eina skipti þegar að það var gerður aðsúgur að embættisbifreið forsætisráðherrans meðan ég sat í bílnum. Þá var mér auðvitað verulega brugðið, enda var lamið mjög fast í rúðurnar á bílnum þar sem ég sat og þarna hefðu getur orðið einhver slys á bílstjóranum eða mér. Hefur verið sagt upp í hóp uppsögnum á einum sólarhring. Landsmenn hafa á síðari tímum ekki staðið frammi fyrir öðru eins atvinnuleysi og nú. Atvinnulausum fjölgaði nærri 2500 í desember. Það helmingsaukning frá í nóvember. Í utkantinn af Reykjavík treffa ég nóra byggjóbari som fortfarandi har arbeti. Veistu hvað varum við vinnu lengi? Heyrðu, eitthvað fram í næstu huga allan að það ákveðu, svo vitum við ekkert meina það. Við steypum hægt allan að og sjáum við til hvort að vera slegið upp annar hægðun að það. Það er ekki að búið að finna peningar neitt, sko. Það er að auðvitað peningar. Á ekki að halda áfram og þá jarða þær þetta bara. Svona eins og þetta hérna, þetta geti bara verið mokað yfir þetta. Þú að þetta má ekki standa svona berð. Hvar eru peningarnir? Það er málið. Þeir eru bara konu úr landi þessi peningar. Það er ekki þetta þessu. Það ég veit ekki. Maður veit ekki neitt, maður ekki sagt neitt. Þetta var þetta að skýrast. Það er ekki þetta, það veit engin neitt. Og við ekki heldur. Geirðu? Ha? Ég hætt að teika mér. 1.70. 1.75. En svo stendur þá er ég algjörlega tekjulaus. Ég hef ekki getað greitt sjálfri með laun. Og af því að ég er að reka fyrirtæki þá ég ekki rétt á atvinnuleysisbótum. Þannig maður redda sem þið fara í ruslagámanu, sko. Þetta hérna ofneyslusamfélagi. Það er matur sem allt í lagi með. Kannski eitthvað sem komið fram í síðustu sölda, það ætlum við sér ekki að þessu epli. Gallin við að fara í gámana er að maður fær kannski mjög mikið að því sama. Og fær kannski hérna 10 kíló á sykri, en engir hrísgrjón. Og þetta snýst svona yfirleitt ekki, yfirleitt er minnstilutin að þessu það að hérna spara pening, en þegar maður hefur engar tekjur, þá fer það að skipta máli líka. Ég er ekki búin að borga námslóði, mér er alveg saman með það. Ég er ekki búin að borga af íbúðin minni 4 mánuð, mér er alveg saman með það. Og mér er líka alveg saman því sem með yfirdráttarheimild hjá bankanum mínum, hjá KB banka sem var lánaði þessum gaurðan að tjengis 280 miljarða gegn veði í fyrirtæki taprekstri. Ég fekk ekki svo leiðislán og mér bara alveg sama. Þeir geta bara beðið.
Þetta er alveg nýtt viðhorf hjá mér. Ég hefur alltaf skipt mig máli að standa í skilum og borga skuldirnar mínar ekki síðar en að endara. Þannig það er svona ýmsi viðhorfbreytingar sem að kemur með svona ástandi þar sem að sér í gegnum spillingun og valdmyndina allstaðar. Það er stöfnum bankakerfinu allstaðar. Björgólfur Thor utsågs till Islands första miljardär och var förut ägare till Landsbanki. Det var 6. Heildarverðmæti viðskiptanna var 6,3 miljardar evra. Nei, já, Enterprise. Enterprise, það sem kom til Íslands að borga var því að byrja. Já, ok. Hvaða eiginleika þarf maður að hafa til þess að geta rekið banka? Ég meina að eignast banka, það náttúrulega stórt að eignast heilan banka eins og Landsbankan sem er banki allra landsmanna. Já, já. Ég inni það sem þú þarft að gera, sko, það ekki þetta að þú, það getur hver sem keypt banka, það er stærstir bankar í heim í dag eru bara á hlutabréfamarkaði, eða nú fjármagn það getur farið að keypta hann allan. Ef að æsi verður vandamál, það eru hverfandi líkur að það, mínu mati, og það hægt að ræða það. Ræðum fyrir ykkar, ég myndi segja, hvernig ná að takast á við vandan í dag, hvernig ná að takast á við lánakjör heimilina? Þú veist, við tókum lán í evrum og núna í krónan fallin, hvernig ná að takast á við bankana? Hvernig alltaf bankarnir að stíða við það? Hvernig ná að skapa hverju störf á Íslandi sem bankarnir gerðu? Hver á að borga alltaf þessar skatta sem að bankarnir gerðu og komu með inn í kerfi til að borga fyrir opinbera framkvæmdir? Hvernig á að fylla þessu göt? Þetta er vandamálin sem verður að lesa. Já, ég þarf að fyrir vatn. Við erum hans klóstum þetta. Hvað séð þið? Klóstum þetta? Já, endilega. Góðan og blessaðan daginn. Enn og aftur heilsum við ykkur á gamlársdag frá Hótel Borg í Miðborg Reykjavíkur þar sem árlega kryddsíldstöðvar 2 er að hefjast og hefur löngu fest sig í sessi sem eins konar uppgjör leiðtoga stjórnmálaflokkana á síðasta degi ársins umbrotasömu í þetta sinn. Året närmar sig sitt slut och Hotel Borg är omringat av arga demonstranter. Einhver hluti þjóðarinnar är hér fyrir utan Hotel Borg á þessum gamlársdegi að mótmæla eins og fyrir daginn og við heyrum það greinlega að fólk är heitt í hamsi. Stjórnvöldum hefur ekki tekist að slá á gremju almennings. Einhver hefur mistekist í því efni. Já, það kannski ofsnefnt að segja að það hafi mistekist. Við afhendum bankana í hendur óreyndra bankamanna sem hafði aldrei komið að þessu áður og því fór sem fór. Nú svo er þetta bara að það hefði verið afhendt hérna sjálfstæðisflokknum og svo upp afhendt Framsóknarflokknum og svo aðeins. Það vill svo til að það var auglýst að kröfu reyndar okkar Framsóknarmanna. Að gera greinamun á þessum mótmælum sem hafa verið á Austurvelli, þessum fjölda sem þar hefur komið og mótmælt með friðsamlegum hætti og svo aðgerðum eins og þessum hér, eins og við erum að sjá hérna núna. Ég held að 7-8 þúsund manns hér á Austurvelli sé orðin býsna gott versnið á þjóðum. Steingrímur, ekki svona út úr því sem ég var að segja. Ég tala þennan hóp sem hér. Ég veit ekki hverjir eru nákvæmlega hér. Nei, en við vitum að þetta tilkynlega takmarkaður hópur og hann er með, hann kemur fram með ákveðin ofbeldisfullum hætt. Get out! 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 Get out
hann smá gas? Jú, það er það veist. Núna? Bara að reyna að fá þetta út. Ef ég verð gjaldþrota, þá missi ég vinnuna. Ef ég verð satt fallegt, þá get ég ekki starfi á ríkinu lengur. Það bara fyrir ég áttins bætir. Ég vil láta það ekki gerast. Við reddum sér einhvern veginn. Vinni lott og þig. Det nya året börjar som det gamla slutade. I full förtvivlan och med växande vrede. Kom igen, Sai. Jag heter Eva. Jag är ätla att främja hérna galdur. Vargastefnu. Jag är ätla att stefna varg. Að þessari ríkisstjórn. Och þið getur ekki þátt. Ég ætla að stefna reiði þjóðarinnar, kvíða þjóðarinnar áhyggjum að þessu fólki og þið getur tekið þátt með því að beina huganum að þeim og ímynd ykkur að reiðin í ykkur, kvíðin áhyggjurnar, þetta sé allt saman nagdýr, kvíðin mús, reiðin rotta og ég ætla að gefa hérna hlögnum og músum Ég bað Geirjón, yfirlögreglumann, að fara með mér að Seðlabankanum og hjálpa mér að komast þangað inn. Hann tók þessu afar ljúmanlega og gerði það. Hann hérna, gekk með mér þarna inn og bað að ég fengi að ræða við Davíð. Ég upplifa hann sem manneskju. Ég finn fyrir ákveðni samúð með honum af því hann manneskja. En hann jafn óhæfur sem seðlabankastjóri fyrir það og kannski bara ennþá verra ef hann vilja trúir því að svona sér bara til aðeins. Út með mannin! Vestina niður, Davíð út! Davíð út! Davíð út! Davíð Oddsson feitabolla, en hún fyrir að taka Davíð, fleyja hann út á þessum banka. Þá kann ég ekki við það hvernig stofnanir eins og Seðlabankinn, fjármálaeftirlitið, eins og ríkisstjórnin eru að koma fram með okkur. Það ekki þeim að kenna, þannig að ég ætla að byrja því að raskilla. Það eina sem þið bjarga landum dag er að allir myndum standa saman. Tilbúin að takast á þetta vandamál sem Ísland blasir í. Ég ekki bara að byrja fyrir því. Jésu! Já, bara að byrja að guðum að laga þetta. Veistu hver einu guðum sem ég á? Það. Það bara þegar ég sé að mér speglingum á hverja þegar. Það enginn sem stillir. Nú ertu fullur að sjálfu, veistu því? Nei, það enginn sko engin sem að stillir vekjar á klukkunum með ég. Það ekki rétt? Ég nema konan að gera fyrir því. Nei, ég nema konan.
Þegar þú hittir hann, já. Kallaði í mig. Heldur við verðum að stafa stað? Já, ég er að byrja að kalla í mig þegar þú hittir hann. Þannig ég getur fengið að hitta líka. Bara að gera eitthvað. Já, hringdi mig, hringdi mig, hringdi mig. Stulli, byrðu bæna þinn á stuði Guðum að hitta. Ég er fyrir framann helvítið speilin alltaf daginn. Á það að sleppa að bölva það? Nei, ég er ekkert að bölva fyrir að vera feil og brjálaður. Það var ekkert. Denna dag samlas 8000 människor framför parlamentet. Graven är tydliga. Geir är hrættur. Och réttilega skal hann vera hrættur så länge som hann meinar okkur kostninga och heldur lífiskildi yfir Davíð Oddssyni som hefur klúðrað svo fjármálum þjóðarinnar að það hlýtur að fara jaðra við heimsmeti. Já, og höfum það algjörlega á hreinu Geir. Að enginn af þeim 90% Íslendinga sem vilja Davíð burt er að persónu gera vandan. Þetta er faglegt mat sem byggir á mannlegum gjörðum en ekki manngerðum. Så till sist statsminister Geir Harde. Hans tal blir inte det vi förväntar oss. Kom öll sæl. Ég ætla að fá að lesa hérna smá yfirlýsingu frá sjálfu mér. En ég mun ekki svara spurningum á eftir. Ég ætla að hafa það þannig að þessu sinni. Yfirlýsingin svohljóðandi. Við reglubundna læknisskoðun á Landspítalanum í síðustu viku kom í ljós að mér lítið æxli í vélinda. Síðastliðin þriðjudag var mig greint frá því að rannsóknar hefðu leitt í ljós að æxlið er illkynja.
Timmarna går, men inga nyheter läcker från regeringskansliet. Það er náttúrulega ekkert að frétta, það er alveg tíðindalaust. Þingflokksfundirnir hófust hérna upp úr klukkan 10 í morgun, bæði á Samfylkingunni og Sjálfstæðisflokknum og það á að ræða það hvort að þessi ríkisstjórn stendur eða fellur. Það hefði vel að, en á ég ekki að kaupa bara peldor fyrir ykkur? Hvað segir þau? Á ég ekki að kaupa peldor fyrir ykkur? Peldor? Og þú vilt losna við spillinguna, það er bara það sem að vilt losna við. Ég elska spillinguna. Já, ég veit. Þá hefur eitthvað að gera. Þú segir það nú ekki með spennta greipar. Nei, þú sagði það daginn. Ekki vera að hissa þó ég meysi og aðeins. Nei, og kemur svo að keilum hún á eftir. Bara til að reyna það nefið. Já, hérna, út úr því. Það er ekki svo lítið í húfi, það er spurningum það hvort að þessi ríkisstjórn heldur velli eða ekki. Þeir inni róðir kaos og förvirring. Situasjónin blir mér og mér absurd. Ekkert komment. Komir regeringen að falla. Þórun, meðum fram. Nokkar. Lifir þessi stjórn daginn af? Ég lifi daginn af. Erum í loftinu? Okay. Endlingen är tiden inne. Geir Harde levererar till slut sitt meddelande. Ja, det är det. Ég vil aðeins greina eitthvað frá því að það er niðurstaða milli okkar formanna stjórnarflokkana að þessu stjórnarsamstarfi sé lokið. Þetta er óskaplega ánægilegt að sjá það sko að mörg þúsund manns taki þátt í ólöglegu mótmælum. Það er ólöglegt að trufla störf alþingis. Fólk gerir sig ekki grein fyrir því að það búið að vera að taka þátt í algjörlega ólöglegum aðgerðum. Þjóðin eru bara aktivistar eftir hópa. Til hafingju! Heyrðu, til hafingju. Nei, það er mér? Já, það bara, ég varð að gefa einhverjum blóm. Heyrðu. Hvíta rós. Við heldum sjá þátt í kvöld. Já, ég fæ tegjóðar kannski setna. Alveg takk. Folket på gatan har vunnit. Blom. Nyval kommer att hållas den 25 april. Till dess kommer Johanna Sigurðardóttir att leda den tillfälliga regeringen. Island hoppas på en ny start. Þetta bara fyrsti áfangin. Nú erum við búin að koma ríkisstjórninni frá, en við þurfum meira, við þurfum líka að fá fram stjórnkjörisbreytingar og fólk mun ekkert sofna á verðinu. Núna verður vantarlega að skipa þjóðstjórn eða utanþingsstjórn eða ég veit ekki nákvæmlega hvað það verður. En allavega að þá mun almenningur fylgjast með því hvað er að gerast. Og ég held að mun ekki neitt sætta sig við minna heldur en að það verði gerðar þannig breytingar á stjórnkjörfinu og það sé ekki hægt að halda þessu rugli áfram. Að nokkra manneskur geti ráðið öllu í landinu og haldið upplýsingu leyndum fyrir hinum. Det dröjer nästan ett år sedan jag började med filmen innan jag träffar Jon Ausker. Många ger honom som en av huvudaktörer på finansmarknaden ansvar för den ekonomiska kraschen. Är det några dragor landet? Det är det vildt. Klagas nu för bedrägeri på Island. Nu regnar mycket. Nu regnar. Ja, ja. Mm. Jag kärta stundet. Jag säger för annan, vi skulle färre kort. Jag säger för annan, þegar maður skyndilega á einu degi hefur aðgang að svona miklu fjármagni sem maður alls ekki vanur. Hvað gerist í mann persónulega? Ég held að það sé
dálítið mannlegt að menn verði kærlis. Kærlis, hvað þið? Hvernig finnst þið þú að brugðist? Ég held að við töldum okkur náttúrulega að vera að stunda viðskipti sem að væru góð. Og hérna, og við teljum það enn að langstæðstu þorri þessi sem að við gerðum hafi verið góð viðskipti. En kannski var svona full mikið frálsæði því. Veist, mamma segir nú oft um mig, hérna, gangtur nú hættum gleðina dyr. Hún sagði það oft þegar ég var hérna yngri og var að fara niður í bæ. Og hérna, maður hefur svona, ég kannski hefur einhvern tíma verið að fara og rætt í gleðinum dyrna, sko. En þetta skapaði svona dálítið moment í því sem var að gerast, ekki, eins og ég tek fram, það var ekki bara á Íslandi. Þetta var svona, hérna, að ég átti mikil viðskipti í Bretlandi og þetta var ekki öðruvísi þar. Menn lifðu hátt. Og því að vera mótmælandi, þá getur verið bara sterkar líkur á því að maður komist inn á þing. Það alltaf bara gríðlega gaman ef að það tekist til. Ég myndi ekki slá hendinu móti og þá maður allan orðið með öruggar tekjur og getið haldið áfram að vinna fyrir Já, fólkið sem maður byrjaði að mótmæla hérna því maður var ósótt við ástandið og þá maður kannski komin í aðstöndu að fara að breyta því sem maður vildi breyta eða hafa allan áhrif á gangmála þarna inn á þinginu. Hvernig líst þér á að pappiðin vera á þing? Bara mjög vel. Þannig er þá allan að búin að breyta einhverju og þá er líka komið með vinnu úr þessu. Það verður allan aðeins betra hérna heima. Búin þetta fyrir alla aðra líka. Gert mikið að þessu að skýrtu, nú ekki gengið mér sérstaklega mikið í skýrtum, sko. Nú þetta svolítið nýtt fyrir mér. Ég komið í fyrsta sæti, Reykjavík söður. Þetta er það. Já, og hérna áttu í ströða skýrtu. Það fyrir þess að fyrir fjögur. Þessu vel. Það er ekki ekki fleiri sem fyrir ströði? Það er ekki ströði að þetta alltaf hafa þetta bara herðatramma, það hafa bara allir skýrtur. Lösa sína ekonomiska problem på egen hand. Doni kör till sitt hus på Västlandet. Han måste sälja det snarast. Men vem har råd att köpa det nu? Lána þessu? Já, og ekki dísum þar. Þetta er bara svona. Skulda allt á að hétt. Hvað er peningur fyrir því? Peningur bara
bara verkfæri. Minnst aðdeglast eitt í umræðinni núna. Peningar eru bara svona verkfæri sem svona eins og bara fræ eða eitthvað sem bóndi hefur fer út og þarf að hérna setja í frjóan svörð og næra og rækta og koma í hús og gera það sama árið setna. Þannig lítið ég á peninga. Og svolítið aðdeglisvert heima hefur komið upp svo hugmynd núna hvað varðum alla peningana. Og fólk hefur sagt býtu, hvað varðum þessa peninga og hina peninga? Og fólk lítur á peninga stundum eins og einhvern steinlung. Það bara steinlungur sem þarna í 1000 ár. Peningar eru ekki það, peningar eru eins og matvara. Ef það ekki farin vel með þá, þá rotna þær og hverfa. Og það sem hefur gerst á undanförnum mánuðum, það hafa ótrúlegt magn af peningum horfið. Þeir tapast ekki að einn tapar og hinn græðir. Það eru marxísk hagfræði. Þegar peningar tapast, þá hverfa þeir. Valdagen närmar sig. Íslendingarna förstår att det kommer att ta år, kanske generationer, innan ekonomin återhämtat sig. Voru 43.747 talin hafa verið 20.498 atkvæði F listi frjálslyndaflokksins 487 og listi borgarahreyfingarinnar 2149 frjálslyndaflokkurinn pottinn út. Það er enga vinna að hafa hér, sko, ekkert, ég ekki einu sinni neitt óspennandi, sko, hvað var spennandi? Þannig að ég er bara að landi, sko. Þetta gæti alveg bara enda með því að við mistum sjálfstæði okkar. Mistum þennan ráðstöfunarrétt yfir auðlindunum. Það er það sem sjálfstæði snýst um. Þetta er ekki bara það að hérna, það kom einhver erlendur skítall til að stjórna okkur í staðin fyrir íslenska skítall. Trots en ny regering blir det inga större förändringar. Nästan en familj om dagen lämnar landet. Stefnan är nog slå Amerika. Och konan är att vinkon är att vinna i det. Fá fyrir hana atvinnulefi þar. Og svo bara, ég hef ekki að plásið bara. Ég búin að fylgja fólki eftir sem að þeirra flýja land. Sem þú þurft að flýja land, búið að tapa öllu með á. Þurft að yfirgefa, skerið bara, byrja upp á nýtt. Það er svona... Fjölskyldur hafa sundrast og ég átt að kenna einum hlut um þetta. Hvað er það? Það getur beint veit. Eða mann. Ég með mjög sterka skoðanur á því að ef þú ert að segja fólk sé að hlíti úr landi vegna þess að þetta sé hrun eða þá er fólk að bara leita sér að betri stað til þess að byggja svo upp á. Þá held ég að hrunið hefði aldrei þurft að fara svona. Það aldrei þurft að verða þetta hrun. Tókstu hreinu?
Drömmen om Amerika får vänta. Idag reser Sturla till Norge på jobb. Och det dröjer många månader tills han får träffa familjen igen. Klöntiga, jag heter Kristoffer. Jag är